an·tange ra·engjok da·o. Nang·ko ra·na nangesa. Salantin betbesmaode tomtomjawa noktangde, jawa kusinide. Hai sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na, dakemna na·simang da·alo jeni video clips-ko nikangahachim. Uan da·alo Pulkuatna senggipa uan KS Maji ong·enga. Dakemna ua anga commission-ko da·alo angni channel-o on·atna gita bia angna on·atahamo. Uni gimin anga uko da·alo angni channel-o commission-ko anga upload ka·ataha aro promote ka·atahamo. Uni gimin na·simang ia je manderangan na·sing KS Majiko na·simang iangimina dakchakojengachim. Ua da·o upload ga·su ga·sumina bia video-rangko tarina sienga aro bia taba tariengaha, indiba bia ia da·o angni jean commission on·emina ia link-ko on·atengachim, ia channel-ko na·simang ian dakchake donsobo, jedakode ua ga·sue ga·sue tarigipa video-ko na·simang niksona gita man·a gitamo. Nanga, na·simang ia full-ko nikna man·jolna gita na·simang ia description-o na·simang iangimina check ka·e nibo, uno na·simangna anga chu·gimik link-ko on·ataha. Aro bini da·o namnamgipa video-rangko watna senggipako niksona gita na·simang re·angenba chu·gimik dakchake donsobo, jedakode na·simang bini channel-ko dakchakjole, dakchakan baksana na·simang ga·sua namnama video-rangko niksona gita man·genmo. Na·simangni chakchike niani gimin sakantikon mitelbejok, anga iakosan dontonga, sakantinan bon·ao.